Crveničko jezero je najmlađe prirodno jezero na 754 metri nadmorska visočina. Se nalazi istočno od magistralni od pad Skopje-Kičevo, Ohrid, Vlatorotno selo Trebinješta, opština Debarca. Potočna vodolinata na Trebinješka reka. Jezero je nastanато 1960. godina. U proljetni period kao posljedice analizirane na zemljište Urnis i prigledovanje narišnata dolina na Trebinješka reka. Lijeva pritoka narikata Satanska. Kao posljedice na to pregledovanje dela dolinata nova reka se ispunila sa voda, pri što nastalo Trebinješko jezero. Ovo jezero zajedno sa Mokričko jezero pripađena grupata na Urnijski lečišni jezera. Jedinstveni od ovakav tip naša država. Dužinom iznese oko 250 metri, a širina oko 85 metri. Maksimalna dubocina iznese oko 5 metri i akumulira voda oko 30.000 metri kubni.